Yan, small circle. Oh, letter C. Tingnan mo kasi yung ginagawa mo. Tingnan mo yung ginagawa mo. Oh, circle. Oh, letter C. Small letter C. Go. Mami, masaya ka na ba? Ma'am, kasi mama, ilawan yung ganda ko. Kasi ano? May laman yung ganda ko. May laman yung bibiyong. Ang ganda ko! Kakalaman yan. Nagsusulat. Galit na ako. Ayan na! Nagsusulat lang tayo. Tara na. Bili na. Tapusin mo to. Hindi pwedeng hindi tapusin yan. Bili na. Oh, letter D. Small letter C. Go. Go na. Sige na. Bili na. Oh, down. Go down. Very good. Up. Hanggang D. Hanggang sa blue. Yan. Oh. Down. Letter N. Down. Very good. Down. Very good. Down. Dako! Oh, down. Hindi pa tapos. Hindi pa tapos. Hindi pa tapos. Oh. Down. Down. Ay, huwag mong maliin. Magagalit ang teacher sa'yo eh. Paano ka papasok nan? Oh, down. Sige na, sige na. Sige na. Sige na, down. Sige na, down na ikaw. Down. Down. Very good. O, tuldok, tuldok. Yun. O, letter G, letter G. Ay, binibitawan. Ay, nagagalit ako pag ako nagalit sa'yo. Sige. O, letter G. Parang is big circle. Letter G. Go. Yan. Ay, hindi ganyan. Oh. Isang line na lang, oh. Guhit. Down. Down. Tapos na. Hindi pa. Meron pang isang line, oh. Isa na lang. Oh, letter U. Down. Ayan. Down! Sige, pataas.